Bueno, mi gente, aquí les enseño cómo configurar los efectos de sonido. Le damos a la partecita de arriba, a la tuerquita y luego ajuste. En ajuste nos vamos para sonido, bajamos un poco hasta la parte que dice visualizador efectos de sonido y le dan así. La mayoría lo va a tener que no, ustedes le dan que sí y después de ahí les aparece de esta forma, le dan aplicar y bueno, aquí un pequeño detalle, una pequeña demostración. Ahí como pueden ver están los efectos, las huellas, también aparecen los cofres. Y bueno, Dios mío, señor, sálvame. aquí un pequeño gameplay. Aquí se ven cuando disparan. ¡Al fin te atrapé, esponja! Y suscríbete, dale like, activa la campanita. Y bueno, para seguir subiendo estos contenidos. Y recuerda que una suscripción puedes estar ganándote 50 pavos.